to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lolo, how old are you? 62. 62. Make a wish and blow the candle. Ay. Ay. Usap mo. Isa pa. Isa guys. Salamat. Kaon na. Oh, ako sa pag-pray pray. Pray for the food. Oh, ikaw pray for the food. Ikaw na. Sa ay mo nang wish mo na ama sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Lord Jesus Christ, salamat sa grasya nga nasa mga tubangan karon ug salamat sa akong mga sa parindihan na dire. Salamat. Salamat kayo. Amen. Amen. Kauna ta.